difficulties, situation in your home, relationship. Bring it on. To 4 p.m. only on Mai TV. What exactly are you feeling about? And it's good if you would be able to talk to your family, to your friends about it. It's so often. Maybe it's not just sadness, maybe it's not just irritability. You might have symptoms of psychomotor retardation, fatigue or loss of energy, feeling of worthlessness or excessive guilt, diminished ability to think or mental well-being. Promotion of good thoughts is better than you being having these kinds of symptoms. We are trying, you would always have some upset stomach, either constipation or diarrhea, having difficulty controlling worry, and having the urge to avoid. Really mean that you are weak. It just means that you have identified some of the symptoms that you may have had, and then now either don't go to sleep, having difficulty of sleep, staying up all night, or the exact opposite, you sleep and you sleep and you sleep. Reaction. Being too angry that you, the functionality, your job, your relationship will have a for anger management. The first tip, before you speak, right? Because most of the time, if we, that can cause harm on our interpersonal relationship. And you can't erase that. If you've been shouting at your family, been shouting at your wife, why not avoid saying hurtful things if you're angry? So if you're angry, think before you say, right? Pent up emotion out, et cetera, or sometimes, or get out, et cetera. Shout on your pillow. That somebody, like, nothing, no, just shouting, letting all the steam out, letting all the frustration out. So you can go to a, if you're angry, go to a place. You're not shouting. That pent-up energy out. Because it you're not right things. You'd want, if you're going to be shouting at somebody or you're going to be shouting, afterwards you're going to say sorry, but the damage has been done. So instead, and tell your angry, but you would go out. This will all think before you speak. The second person that will make you angry, right? What are the consequence that you won't be understanding them because you're angry? They won't be here. if you're going to be confronting You know, there anger is a punishment you give yourself somebody else's mistake. If you get angry because somebody, for example, spills coffee on you, or angry, most probably you don't even know that you got so because you're the one who got angry. That's the third tip. There's pent-up emotion and frustrated, you could punch somebody or you could punch the wall, et cetera. And you might probably say a lot of bad things. Get out of the situation first. Did they do that? And your viewpoint. Taking a their viewpoint. What, why did the next perspective, the context. If somebody did something wrong to you, shouting and say, "Why did you do that?" Think first. Pause. Why exactly did they do this? Did they really want to hurt me, for example? You are your own person, and we are all unique. What exactly makes you angry? Because if you just find out that, "Oh, angry," and that would prepare them and say, "Okay, we won't be doing this because that would make you angry." Instead of you thinking, "Oh, Fiji," and you just have to know their numbers, they are professionals, and when you talk to them, they're confidential. Going to be talking. Like I said, when we are angry, what do we do? Usually, we hyperventilate. "How dare you?" et cetera. We hyperventilate, and that's the way. We have to do it the other way around. If you're angry and you would want to relax, you would have deep breaths. The one that would be moving is not your chest, but your abdomen. That deep breath, slowly inhale and then exhale. What does that do? That gives you time to reflect. That gives you time to think. Like I said, take a break. Because again, if you're angry and you give in to your anger, most often than not, communication would be destroyed. Most often than not, would be hurting a lot of people within your circle. It's so hard to say sorry afterwards. When you've calmed down and then you realize, "Oh, I was so angry that I've said some things that were hurting a lot of people." And then you go one by one saying, "Sorry, sorry, sorry." That's hard. Number one, the damage has been done. And it's not just damage to the family, to the circle around you. It's also damage to yourself. Because being angry all the time would definitely make you age. So if you're angry all the time, you would have more wrinkles. You would be aging more. And we don't want that. We would want to maintain vitality. We'd want to be in activity. We don't want to damage our inner self emotionally, but we also don't want to damage physically ourselves. And if you're angry or you're always in that state of being frustrated all the time, then definitely it cause a lot of problems within yourself, physically. And there, again, like I said, it's just eight ways on how you would be able to handle anger. Again, one, think before you speak, look for consequences, communicate with other persons. Again, anger is the punishment you give yourself for someone else's mistakes. Take a short break. Look for the other's perspective. What makes you angry? You should know. Take Talk with friends or seek professional help and take deep breathing exercises. A lot of times, anger is because of stress. And definitely, when you say stress, you know, it's been said left and right, stress is a bad thing, et cetera. Stress can also be good. We are talking about eustress, just the right kind of stress that would make you be motivated in doing your work. Because if you don't have any stress at all, under stress, then life would be boring. There won't be any excitement. So just enough stress to motivate you when you wake up in the morning, "Oh, this is what I have to do in this world. This is my job, or this is something that I have to tell my friends or my family." Enough stress. It's called eustress. But what are the causes of stress? Family violence, unable to provide for the family, family arguments, sickness, worrying about the future. These are all things that would affect you, and affect you also physically. You would have headaches. You would not feel hungry. You would have lump on the throat, heavy chest, neck and shoulder pains, backaches, upset stomach, tight muscles, all of that. You would be feeling sad, or you would have appetite changes. You would be worrying. You would not be able to sit still. You would be fidgeting. All of these are symptoms of stress. So how do you exactly work up? Or how do you exactly cope with your stress? Again, men have a tendency to cope with stress in a negative way by looking to the bottle, alcohol, okay, too much smoking. It's also, or having risky behaviors. Remember, if you're going to do that, it's not just yourself that you're putting in danger. It's also your family that you're putting in danger. So, one of the things that we would be thinking about if you are, for example, stressed out is, number one, focus on your breathing. Like I said, slow, deep breath. Empty your mind about things that you would be always worried about and look at your surroundings. Look at your surroundings and have five things that you can see, four things that you can hear, three things that you can smell, two things that you can touch, and one thing that you can taste. This is called centering. It's being present in the present. Why? Because the past, you can't do anything. It's the past tense. It's past. You can learn from your past mistakes, but it's still the past. And the future, again, nothing is really that certain about the future because you cannot control anybody else. You can only control yourself. But the present is here. And if you learn how to be grateful for your present, it's going to be exactly that. It will be a present. Thank you very much. Dua tale na vakasausau levu vua na turaga, big round of applause. Thank you so much, Doctor Maria, for that inspiring, very educational, very informative, at the same time encouraging for us as we continue to blend in the physical and the spiritual. And we thank you so much for that great peace and the wonderful thoughts that you share with us this wonderful afternoon. Dua tale mada na vakasausau levu vua na turaga. Na ikarua ni noda vulagi, da vakavinavinaka ni tiko tale vei keda na bula nei Vuniwai Etuate Yalogavau. Era cavutu tiko mai na koro mai Yaroi, Savusavu, Cakaudrove. Na nodra vuli era tekivu mai Nakelo District School. Era curuma tale ga mai na Nausori Baptist Christian Academy and a secondary. Vaka tale ga kina era lai vuli vuniwai yani Tamavua. Nodra vuli vuniwai era mai vuli vuniwai vakalailai tale ga i Labasa, valenibula levu mai Labasa. Vaka tale ga kina valenibula e Nausori kei na valenibula mai na yanuyanu mai Koro, Koro Island Health Centre. Nodra first posting as a medical officer mai Matuku sara, yanuyanu mai Matuku, ena vuku ni Matuku Health Centre na yabaki 2022. Ena gauna oqo era tiko na itutu vaka surgical medical officer ena Lautoka Aspen Medical ena yakavi ni siga edai. Vakasausautaka mada na turaga ni da kidavaka tiko na bula nei Vuniwai Etuate Logaivau. ena yakavi vinaka qo. Me na mai solia tiko nodra cau se nodra itavi vei keda ena yakavi talei ni siga. Dua tale mada vakasoso levu. Sau, sau, sau tiko vua na turaga. Vakavudua ga na mataqali vakavulagi vaqo. Na ra gole tiko mai. E cau na mai vakaitavi tiko vei keda ni bera ni da vakacavara tu yani. Macawa sa toka e matada. Vinaka vakalevu. Sa bula vinaka tale na lewe ni soqoni. Au na vakaruataka tale mada. Sa bula vinaka na lewe ni soqoni. Bula vinaka. Vinaka, au vakavinavinaka vakalevu vua na veikidavaki e rogo rawa vei keda na siga levu vinaka nikua. Vakavinavinaka tale ga ni rawa ni so rawa vei kei au me mai veivakararamataki ena vuku ni tiko bulabula ni bula ni Turaga. Ka se koya me baleta dua toka na mate dau veitauvi vakalevu vei keda na turaga, na prostate cancer. Na noqu topic, tukuni toka vei au mo mai vakamacala vei kemuni na turaga, au sa label taka toka mai na men's health awareness. Ka vakavinavinaka vakalevu vua na presentation sa qai rogo oti vei keda me baleta na noda mental health. A dua na ka levu oqo e dau veivakaleqai vakalevu, vakabibi vei keda na turaga iTaukei. Ka au biuta tale ga kina dua na subtopic vua na noqu presentation nikua. Se koya, break the silence, speak out about issues that affect men. Ka dua vei ira levu ya na vosa sa oti vei keda, na noda mental health. Ka bibi baleta na mate oqo na prostate cancer, ka me baleta na noda bula na turaga. Dau levu na gauna keda ni da dau via tukuna tu, da kaukauwa tu ga, da sega ni dau via vakaraitaka na veimate lalai, lelevu dau tauvi keda, da sega ni basika yani kina i valenibula. Ka nuitaka ni na oti na vuli nikua, na oti na noda veivakananumi na siga levu nikua, da na rawarawa, na talairawarawa na gole yani valenibula me da lai laurai. Sa donu ya? Me da gole yani me baleta na prostate cancer. Au kila e lelevu vei keda oqo, da na tiko na koro lelevu, se da cakacaka tiko na koro lelevu, sa da na rogoca vakalailai baleta na mate oqo na prostate cancer. So, vei keda da tiko yani na veikoro lalai, daku ni koro lelevu. Eda na so beka vei keda sa qai matai ni gauna me da rogoca kina. Ia oqo dua na mate dau veitauvi vakalevu vei keda na turaga. Ka roboto kece tu ga na vuravura taucoko, sega ni dua e vakuwai kina. Io, nikua da na veivakananumi tiko, da na veivakavuvuli tale tiko ga me baleta na mate oqo, e. Prostate cancer vakalevu dau tauvi ira vakalevu, dau laurai vei ira na yabaki 50 ka lako cake yani, na vei keda na turaga. Ka dau laurai vei ira oqo vakalailai sara, sega ni vakuwai kina vei keda na gone sobu yani. Laurai vakalevu vei ira na 50 lako cake yani, sega ni vakuwai kina o keda na gone sobu yani. Na cava mada na prostate? Dua noqu taro. Dua beka i ke sa bau rogoca oti me baleta na prostate? Na cava mada na prostate? Au sa na sauma ga vei keda. Oqo e dua vei ira na noda tiki ni yago, se da iyaya tabu vei keda na turaga. Ka toka ga o koya va na ruku ni noda bola ni suasua. Vaka toka dua na lokoloko, toka ga e dua na noda ruku ni bola ni suasua na turaga, ka mokota vinaka sara tu ga o koya na sala ni suasua ni turaga. Ka veigauna kece da suasua kina, e pasitaka tu o koya na prostate. So, gauna e tubu kina na prostate, me yacovi koya na cancer, se dau tubu ga, me vaka i keda na turaga ni dau tubu na prostate, ni da tubu tale tu ga na yabaki. Koya sa qai dau yaco koya me cava? Me sogota na gole ni suasua. Koya sa qai dau yaco kina na so na symptoms ni prostate, se koya dau tatao na noda suasua. Eda na qai gole yani kina. Oti qo, e? So na prostate, koya e dua ga na ka o vaka toka na ilokoloko, dabe toka ga e ruku ni bola ni suasua. Koto vinaka toka na isala ni suasua. Na nona itavi vakatabakidua, sai koya me dau vakasuasuataka na sala ni suasua na gauna ni vakarau veiyacovi. Na gauna ni da vakarau veiyacovi kina me rawa ni muria mai na sala, na tabu ni tagane na gauna ni veiyacovi. Ya na nona itavi vakatabakidua na prostate. Io, na gauna e dau block kina na veika kece qo, sa na dau vakaleqai na flow ni noda suasua vata kei na lako ni noda wai tabu na tu, e? Tiko qo dua na kena vakatayaloyalo, vosota, na sega ni vakaraitaka rawa vei keda na siga levu vinaka nikua. Io, da gole me da veitalanoataka na prostate, se koya qo na cancer ga ni prostate. Me baleta tiko na kena cause, se na cava e dau vakavuna. Na cava mai na tikina gauna qo, se vadidike tiko ga na vuravura. Era na dau vadidike na cava e vakavuna na ka qo. Levu na kena caka lai tukuni mai dua na ka qo, na gene qo, na ka qo, na cava qo. Io, me cava mai na gauna qo, se levu ga na ka e tukuni tu, se warai dua na ka e vakadeitaki me vakavuna, me tukuni, koya ga qo e vakavuna na prostate cancer. Io, dua na ka e kune vakatabakidua vei ira kece na dau tauvi prostate, sa ra dau cakavi ira na dau vadidike, koya e rawa ni vakavuna me tauvi iko totolo prostate cancer, se put you at risk. Na risk, ka na yacana. Koya e laurai vakalevu vei ira kece na dau tauvi prostate cancer. Koya e rawa ni laurai vaka, vaka tiko vei iko na qo, iko rawa ni tauvi iko na prostate cancer. Se koya, dau vei iko sa tukuna oti, mo pasitaka na yabaki 50, na lako cake yani. E dua tale ga na ka baleti na prostate, o koya vei keda na turaga. Normally, ni da tubu tiko na noda yabaki, koya e tubu tale tiko ga na kena size. Ka levu na gauna, e dua ni kaciwa vei keda na turaga, e tubu sivia sara, me lai vakavuna na cancer, e so vei keda e sega. Ka ia me baleta tiko na prostate, e? Vei na kena tutu ga vakafika, na veiyasai vuravura, mai na vanua levu Amerika, voleka ni one in six men e tauvi ira tu na prostate cancer. One in six men. Ya mai Amerika, ira sa tiko sara na advance screening programs, o rawa ni identify taka vei ira, o iko tauvi iko tiko qo, tauvi iko tiko qo, tauvi iko tiko qo. Tou i Viti se bera sara vakalevu, tou qai dau laurai ga na ni sa tauvi koya tiko na prostate cancer ni sa basika ni valenibula. Sa voleka toka ni end stage toka na tauvi koya. Vei kedatou i Viti, mai na 2019, 2020, se laurai tu ga vei 40 na case na yabaki. Laurai tu ga vei 45 na yabaki. Cava mai na yabaki qo, yacova tu ga na 40 kei na 50 na case dua na yabaki. Tauvi ira na prostate cancer. Qo, ira ga ko ra basika yani valenibula. Na, io, keimami valenibula sa kila tiko, tamani wiliwili se tiko mai tuba. Se ra warai tiko ni basika mai. Keitou waraki iko tiko mai valenibula mo basika yani. Ka vei keda qai ra dau basika ga yani, sa complain yani, o, sa te rawa niu suasua rawa. O, lai suasua vaqo, oti noqu suasua se mimiri tale. Suasua tale noqu torisese. Noqu sulu i loma. Ka ya na symptom levu present yani kina o ira na tauvi ira na prostate cancer. Ka dua noqu taro, o cei o rawa ni tauvi ira na cancer, na prostate cancer? Who can get prostate cancer? Se koya, dua, yabaki 50 lako cake. Anyone that has the prostate, which is all men. Vata kei dua, vei ira, ko ira dau se bera ni yacova na yabaki 50. Ira se bera ni yacova na yabaki 50, dau e rare me yacovi ira. Io, e rawa ni tauvi ira ka, they have a strong family history. Kevaka e dua beka na tamana, e dua beka na tukana, se nona momo voleka, e tauvi ira na prostate cancer. E rawa tale ga ni tauvi iko kina na prostate cancer se bera ni yabaki 50. Ka common vakalevu ga ni sa yabaki 50 lako cake yani, e. Dua na taro levu qo, o kila vakacava ni sa tauvi iko tiko prostate cancer? Kila vakacava? Levu ni ka, dua toka na kena irogorogo na mi mudu. Se gauna lai suasua kina vaqo, e tatao nomu suasua. So ra dau lako suasua vaka sa tukuna oti. Suasua oti, se lako ga na nodra Oti nodra suasua, mimiri tale. Suasua na nodra sulu i loma. Dua tale, sa vakila o iko ni veibogi sa dau lako vakawasoma, lako tiko i valelailai mo lai suasua tale tiko. Sega ni normal vei iko ya. Sa vaka develop taka dua na ka vou ni ko sa veibogi lako tiko ga lai suasua. Vakavuna nomu moce vakaca dua na bogi. Karua, so na gauna sa dau via mi kaukaua, via suasua kaukaua. Gole yani valivo, gole yani lai duri tale tu vakabalavu, sasaga tu mo suasua. E dua tale ga vei ira na sign ni sa tubu tiko na nomu prostate. Ka levu vei so tale, dua tale na sign se koya ni ko sa suasua oti. Sa oti nomu suasua, iko se vakila ga ni ko se via suasua ga. Io, sa oti na nomu suasua. Iko lesu mai wawa ga vakalailai, sa bau lako tale lai suasua tale. Dua tale ga na sign ya. Vei ira sara ko sa ra tauvi ira dede toka na mate qo, da raica ko ira sa via advance toka vei ira na mate qo, dua na ka sa na laurai vei ira, sa ra na mimi, ra gona ra lai suasua kina, so na gauna sa laurai na dra ena nodra suasua. E dua vei, so vei ira na, sa na dau lutu na yagodra, sega ni vakamacalataki rawa vakacava, era kana vinaka tiko, ka kece vinaka tiko, ia sa tekivu lutu tiko ga mai na yagodra. E dua na sign tale ga ni sa kakana tiko vei iko na mate qo. Tikidua, na mosi ni, ni sa tete na mate qo, rawa ni yacova yani na daku. Vaka au tukuna na so na risk factors, dau tauvi, rawa ni tiko vei so na tamata, rawa ni tauvi ira kina na mate qo, tiko ya, dua vei ira laurai vakalevu na mate qo, laurai vakalevu vei ira na tamata yago loaloa. Ka vakabibi o keda, ira na vei, kei Aferika, laurai vaka study vuravura taucoko, e laurai ni tauvi ira vakalevu na tamata yago loaloa. Tikidua, na yabaki, na tubu ni yabaki, dua na ikaciwa vei keda, era na tubu vakasivia, me sara na prostate, so era tubu ga, ia sega ni vakavuna na tawa suasua. Kena ikarua, other risk factors, ka e tiko so na lewe ni vale, mata ni vale, lewe ni vale era tauvi cancer, tauvi ira na prostate cancer, e put you at a high risk me tauvi iko tale ga na cancer, na prostate cancer. Kena ikatolu se koya na overweight. Au rai na yakavi nikua, levu nikua sa caka na lagasere, meke na turaga, au raica ni, o, fiti vinaka tu na turaga i ke. Vinaka vakalevu ni maintain taka tiko na nomuni weight. Qo e dua na ka levu e rawa ni vakavuna tale ga na prostate cancer. E laurai vakalevu vei ira na tauvi prostate cancer. Tikidua na ka, ni otioti, o rawa ni tukuna vei keda se koya na vakatavako. Vakatavako e rawa ni dau vakavuna tale ga, e vakatubura tale ga na risk ni tauvi iko na prostate cancer, as of all other cancers as well. Vanavinaka ni da tiko na lotu, na ka veika vaqo e vakatabui keda mai kina na Kalou, e. Vinaka. Vei keda i Viti, sega sara ni levu na veimataqali test, na veimataqali screen ni cakava me rawa kina ni dua me laurai vei koya ni tiko vei koya na prostate cancer. Ka ga keimami dau kerea na vuniwai, ni ko sa kila ga yabaki 50 lako cake, gole tu ga yani, lai dua mada ga nomu blood test, lai dua mada ga nomu scan, health check up mada ga me rawa ni laurai tu vinaka tiko na yagomu se sega. So dua na blood test keimami dau cakava na PSA, o dua na wai qo dau raise taka na prostate, kevaka sa dau tubu levu na prostate, rawa ni dau vakatubura tale ga na wai qo, ka keitou dau tabaka na blood test. Kena ikarua ga, qo e dau yaco vakalevu vei keda na turaga, vakabibi na iTaukei. Baleta ni dua na ka qo dau drotaka o keda na iTaukei, ka madua, o sa tau sa na tukuna vei keda na yakavi nikua. Me baleta ni na kena itutu na prostate ena loma ni yagoda, toka vaqo na ivi cake, lako sobu mai rua na paipo, rau mai kauta sobu mai na suasua, ko na noda bola ni suasua, se na urinary bladder, rukuna qai toka kina na prostate. Kevaka iko na saga mo na fill taka yani i liu qo, na tera ni fill taka rawa. E? Koya na gaunisala ga o na rawa ni o fill taka, i koya mo keitou na biuta mai na liga i keitou vua nomuni sala ni vakalailai. Ena kena yasana i liu, keitou na qai fill taka rawa kina na prostate. Dua na test qo dau raica dau, au kila ni keda na iTaukei e dau ka vakamadua vei keda. Io, Kevaka o vinakata mo bula, vinakata mo testaki, vinakata me laurai ni tiko vei iko na mate se sega, vinaka mo na lako yani me lai testaki tale ga. Qo ga na gaunisala keitou ni kila tubu tiko na prostate se sega. Dou raica levu na turaga ni Viti era dau lako yani, sa ra raica ga, sa ra dau madua, sa ra tatau tale me ra gole. Io, na prostate cancer, rua ga na test qo tou dau raica e Viti ni dau vakadeitaka vei keimami. Matai ni ka, ni patient sa lako tiko yani, sa tukuni tiko, sa tatawa tiko noqu suasua, vana vei, sa lai sasaga tiko noqu lai suasua i valevo, sega rawa ni suasua vakavinaka. E ni karua ni ka, sa cakava na blood test, sa laurai ni tubu. Katolu ni ka, keitou na via cakava dua na test qo me rawa ni vakadeitaki keitou. Na gauna keitou biuta kina na liga keitou vua na nomuni sala ni vakalailai, ena vakaraitaka vei keitou, okay, vaqo e tubu tiko na nona prostate, vakila dua na bump ke, vakila ni ka levu tiko ena yasana matau se mai vei na ui se mosi. Ka kece ya keitou na vakila mai vua na neitou feel-taka ga na liga i keitou. Vata kei na vakaraitaka tale ga vei keitou, kaukauwa so na gauna e kaukauwa sara tu ga vaka na vatu na prostate. Ia o koya dodonu me vaka ga dua na lokoloko, me sponge toka, me cushion toka. So na gauna sa ra lai kaukauwa sara vaka na vatu. O ira sa dau kilai. O io. Vaqo sa tauvi koya sara tu ga na mate, gadreva me cakava tu tale vei koya e dua na veiqaravi. So, na veigauna kece gole yani e dua, lai laurai vei keitou valenibula, gole yani vata kei na symptoms, vata kei na sign, koya au sa tukuna oti tiko ya, sa na lai caka vei koya na test qo, either blood test or DRE. Usually, keimami dau cakava e liu na DRE, ni o koya test rawarawa toka ga. Keimami sa vakila kina na bump, okay, caka sara dua na blood test. Sa caka kina dua na blood test, sa vakilai ni tubu tiko ruarua, suggestive that it is a cancer. Sa qai dau caka e dua na test, koya me kauta e dua na sabolo ni tissue ni prostate. Na soli vei iko e dua ga na 5 to 10 minutes procedure. O na lai davo ga, vakanunutaki vakalailai. Soli vei iko so na wainimate mo rawa ni o nunu kina, via moce kina, keitou qai taura tale ga mai ena gaunisala vata ga. Keitou feel-taka kina na prostate. Taura ga mai kina na icula, curumaki kina vakatolu beka se vakava. Taura mai dua na tiki ni tissue qo, sa qai vakau. Me lai vakadeitaki ga mai kina ni tubu qo e tubu dina ni prostate cancer, se tubu ga ni normal, tubu ga ni prostate keda na turaga. Ni sa confirm-taki ga ya, dau tiko na stages ni prostate, stage 1, se koya na mate ga se tu ga e loma ni prostate, sega ni tete wavoki. E tiko na stage 2, same thing, but sa via robota toka toka na prostate. Stage 3 sa tekivu dewa i tuba. Stage 4 sa dua sara na veivo tale ni tiki ni yago, veivo tale ni organs around the body. Na kena veiqaravi vakavalenibula, se koya na stage 1, stage 2, keimami dau yadrava toka ga, qai dau lai caka na test ya, qai dei tabana kina. Kevaka e sega ni cancer, then okay, keitou na observe-taki iko tiko ga mai clinic tiko ga, veivula, veivula. Ia kevaka sa mani tubu levu sivia yani me vaka na cancer, sa na dau offer-taki vei kemuni na sele se na therapy, e? Hormonal therapy. Na veika keitou raica ni dau yaco vakalevu vei keda na iTaukei, au via vakasalataki keda kina na siga levu nikua, dau kaukaua lesu i vale. Se koya dau levu vei keda qai dau lako yani valenibula, sa coming in with really the symptoms that are late. Qai dau so qai dau basika ga yani ni sa suasuataki dra mai. Ra vosota i vale na gauna dede, me vaka sa rogo tu vei keda ni keda turaga me da kaukaua tu ga. Io. Baleta kei kedatou i Viti, kedatou dua tale ga na kena ikarua ni ka tou raica ni issue i Viti, se koya e sega sara ni levu vei keda na screening program, e? Vaka ira mai vavalagi. So dua na ka, ira berabera na nodra gole yani, berabera na nomuni gole yani valenibula, qai dau gole ga yani sa via advanced stage sara tu ga na cancer. Kena ikarua, se koya na no screening programs i Viti. Io, dua tale na ka, gauna ni sa so vei keda sa dau lako yani, sa tauvi ira na mate, sa ra kauti ira yani valenibula, gauna ni sa lai test-taki oti kina, sa ra raici ira na levu tale ni ka lai caka vei ira. Sa ra qai dau lomalomarua tale, era vaqo, sega, sa levu tale ka caka, ra sega tale ni qai via lesu yani me ra lai review, se me ra lai laurai tale yani valenibula. Io, dua na ka keitou sa mami raica ni yaga me vakasalataki vei keda me rawa ni valuta na veika oqo. Se koya vei keda na turaga Viti vakabibi, keda dau sega ni dau talanoataka na ka. Ni dua e yacovi koya tiko na mate vaqo, da vaka da veigaluvi, da vaka da madua. Era mai valagi era duidui kina, ni tauvi ira na mate era lako sara ga yani valenibula, era lai talanoataka, era vinakata me qaravi. Dua na ka keitou raica vinaka, speak out. Lako yani, kevaka iko sa vakila ni tauvi iko tiko, yani valenibula, lai taro vakasala vei dua na vuniwai me rawa ni vukei iko vua na nomu tauvimate, e? Kevaka iko kila ni sa yacovi iko tiko na mate qo, gole yani valenibula. Io, kevaka o kila ni so vei ira na lewe ni nomu matavuvale sa ra tauvi ira na mate qo, gole tale ga yani valenibula, lai taro mada ga. Kevaka e rawa ni tauvi iko na mate qo se sega, caka mada ga dua nomu blood test me rawa ni o tovolei kina, e? Ni laurai kina kevaka tauvi iko na mate se sega. Se kevaka iko sa yabaki 50 ka lako cake, au rai yani, era qo, au raica e levu na yabaki 50 dabe toka qo. Gole yani valenibula, lai test-taki mada ga vakadua, dua na yabaki, lai test-taki mada ga dua nomu blood test. Laurai mada ga, me laurai kevaka e tubu tiko se sega. E? Ka dua ga na tukutuku au via kauta mai vei, me da kauta tale na yakavi nikua. The best way to beat prostate cancer is to get diagnosed early. Sa levu vei keda ke, na gauna qai da present yani kina, sa at a later stage, e? And get yourself and the men in your family tested. A ga na itukutuku au kauta mai vei keda na siga levu vinaka nikua, sa vaka na kena levu. Da vakavinavinakataka vakalevu na veivakararamataki, na itukutuku ni vuli, na veika da mai vulica, da mai rogoca. Da sa matatau sara vakalevu ena veika ira na kena dau solia tu na vuku na yalomatua, na kila ka na Kalou me rawa ni vakayagataki ira, da rawa ni mai vakararamataki kina na yakavi ni siga edai. Vakavinavinakataki vakalevu vuniwai Etuate ena yakavi tale ni siga edai. Vei keda na turaga, dua tale mada na vakasausau levu, vakasausau levu, vakasausau levu sara vua na Kalou ena yakavi ni siga edai, ena veika da mai rogoca, vakalewe ni noke ena vuku ni kaukauwa lesu ena yakavi vinaka edaidai. Sureti keda da duri vata kece. Sureti kece mo na dabe kina, da duri vata kece. Da marautaka tiko na rua na speaker sa mai vosa oti vei keda na yakavi nikua. Sureti tiko na matasere, dua tu mada vei keda na sere. Ni bera niu solia tiko ni veitala qase mali me tiko keda tiko yani ena yakavi nikua. Sau. Vakasausau vua na Turaga. Haleluya. Veiwekani, sa vo ga oqo vei keda e dua na aua me roll kina na vica na to tiko oqo e matada ena siga levu ni siga nikua. Praise the Lord, e? Au kila sa nanamaki tiko vaka-division ena siga levu ni siga edaidai. Matai ni noda qito ena siga levu nikua. Ena laurai tiko e lima mai na dua na timi. Praise the Lord, e? Le lima ena veitimi taucoko. Dua mai na Vualiku, Central, Eastern, Southwest kei Northwest. E lewe lima eratou na lewena tiko e dua na timi qo. Praise the Lord, e? Na le lima qo, ratou yadua ena cici na kena imatai, ena oti, lako mai na kena ikarua, lako na kena ikatolu, vaka na pools, e? Praise the Lord. Me ratou na, koya ga e wini na kena imatai ni cowiri, sa na waraka na fainala. Rua ni cowiri, fainala. Ena via yarua tiko ga na miniti, dua na qito. Praise the Lord. Emeni. Emeni. Nanuma, e tiki tiko ni noda icocovi se na noda poidi na division e yavala toka, e yamasamasa toka, e mamarau toka. Praise the Lord. Keda na sega ni mai vakawelewele, mai sarasara, keda na sega ni mai ga se da mai vucesa. Praise the Lord. Na ka kece me tekivu tiko vei kedatou na ta. Emeni. Emeni, e? Keda na mai veisau diaper. Vuki vei koya tiko e yasamu, kaya vei koya, vakarau veisau qo na diaper. Haleluya. Kerei me datou na vakarautaka mai na le lima me na tekivu kina na imatai ni noda sotasota ena yakavi ni siga nikua. Dua ga na aua sa tiko oqo vei keda, e sa na vakusakusataki keda, yavala mai vakatagane, kakua ni ko vakabubutaki iko. Praise the Lord. Emeni. Nuitaka ni datou na vakarautaki kedatou mai. Kena ikarua ga ni noda reminders, kevaka e tiko na nomu kala, e dodonu mo na dara tiko nikua vei kedatou mai na Northwest, kedatou vakaloaloa tiko, kala black, Southwest green, na mai na Vualiku, nodatou kala na white, na Central, nodatou kala na blue, Eastern kei na Islands, nodratou kala tiko na yellow. Au sa na sureti iratou tale tu ga o ratou na facilitator, Talatala Qase Tetulo, Talatala Qase Api, Talatala Qase Seru, Talatala Qase Joji, kei Talatala Qase Toa. O ratou qo, ratou na mai vakaraica toka na ka ratou cakava. Ratou na lako mai cake qo me ratou mai cakava vakatotolo na veisau diaper, ena gadrevi kina na totolo kei na savasava ni ka ko na cakava me na rawa ni ko qai qualify kina ki na fainala. Me caka donu, praise the Lord, e? Hallelujah. Okay, bonus point vei Central, a ready mai na nodratou matai ni lima. Vakasausau. Ia, vala vakusakusa toka, varewarewa, varewarewa. Emeni. Northern, dua tale na bonus point. Toso mai, biuta mai na nomu valelaca. Toso mai, mai cheer-taka na nomu timi. Vakarau. Yadua, yadua, yadua. Yadua. Right, vakarau, cei sa na, ko sa na matai ni nodratou rap. Right. Northern i tai. Northwest, oi. Praise the Lord. Okay, dua ga, dua ga me kabi yani va na teveli, kena vo toso mai muri. Toso kece mai muri, de musu tale kemudou poidi. Praise the Lord. Nanuma tiko nomu kala, nomu kala ni region, ko qori na solia vei iko na nomu maka, na nomu poidi. Kevaka e dua na rai na yasaqu imawi, eratou sa duri tiko kina na judges, e? Hallelujah. Amen. Correct size. E vica tiko na size ni diaper e tiko qori. Me na coba vua na gone lailai qori na size donu na dara. Hallelujah. Varau, varau, varau nomudou rap. Toso mai muri, toso mai muri na kena vo. Nanuma e 3 ga na miniti, kevaka e sa bera na nomu vakacoba na diaper, o iko sa na disqualify. E dua ga e tara tiko na diaper. E dua ga, na kena vo na va, toso mai muri. Ena oti sa na qai veisau. Dou rawa ni tia, dou toso tiko ga mai muri, dou kakua ni kabi koya yani. Dou nanuma tiko nomudou roka. Ke vakarau. Go. So na turaga vosa. Oh. Io, io. Central, mai Eastern. Eastern and Highland. Mususu tale tu na nona loma na voli. Time's up, time's up, time's up, time's up. Right, mai kemudou na judge, o cei sa liu? Koya ena qualify ki na final. Kemudou na va dou sa druka, dou sa rawa ni siro sobu sara. Right. Many. Varau, varau. Varau dua tale na cowiri qo, na ikarua ni rauni. Second pool game, e? Kemudou na judge kila e coba donu kece tu na diaper, na yavadra, na ligana, e? Eni. Au sa na stopwatch. 2 na miniti kedatou na cakacaka kina na ikarua ni wavoki qo. Praise the Lord, e? 3 na miniti, sorry. Emeni. Ni sa na tukuni ga na go, sa ratou na qai cici cake mai o ratou na lima, me ratou na mai, ratou na mai tosoi keda na ikarua ni pool game ena yakavi nikua. Kaila, kaila tiko mai North. Kaila tiko mai North West. Mai Central, mai Eastern, dou kaila tiko mai, kaila tiko mai. Hallelujah. Mai, mai. Toso mai. Toso mai, toso mai na karua ni lima. Organize tale tiko mai na karua ni set. Mai. O cei tai? Mai Northern, toso mai tai. Northern, karua North West, South West i loma, Central, Eastern ena yala ni tai. Toso mai na lewe va. Right. 3 ga na miniti, 3 ga na miniti. Vei iratou na Northern, Northern. Northern. North West qo, Northern. Vakasausau, vakasausau vei iratou na Northern. Ena sega ni dua ena cowiri vakarua, e? Ni ko sa cakava na kena imatai, iko na sega ni lako tale mai na kena ikarua. Matai ni wavoki e ratou liu kina na Northern, e? Vakasausau mada vei iratou na Northern. So na turaga mata ina vakavinikini. Ke varau. And now, stop. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on. Where my Islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I got to know who's in the building. Where my Islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see ya. 30 seconds. Come on, Jehovah, say it. Jehovah, you. Say it. I trust you. In you. There you are. Jehovah, I trust, say it. Show me how to do it, y'all. I believe, say it, say it. I believe, I believe. I trust, I trust. Come on. 1 minute. Oh, Lord. 2 minutes to go. 2 minutes to go. Where y'all at? Come on, come on. I believe it. You are the God of miracles. You are the God of wonder. You are the God all powerful. I believe. Toso mai muri, toso mai muri na kena. I believe. I believe. Come on, let your feet get heavy. Let's go. Let's go. Come on. 1 minute, 45 seconds. Somebody make some noise. Come on, catch it, Jehovah. Vosa sau, vosa sau. Oh Lord, Jehovah, you I trust. I trust in you. I believe. 1 more minute, go, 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 na kena mo. Y'all got your part over here. I can hear you. Come on, say. Vakasausau, vakasausau mada. Kila ratou sa liu o ratou na Eastern and Island, na ikarua ni cowiri qo. All right. Siro sobu, siro sobu, e sega na veibai ke, koya ga sa wini, sa wini. Nanuma tiko de ko qai red card taki. I said judge. Mai na ikatolu ni nodatou pool game. Northern, Northwest, Southwest, Central, Eastern and Island. Dua ga ena veisautaka na gone qori. E dua wale ga. Nanuma tiko nomudou roka, ni dou kala vata mai, qori ena soli vei kemudou na poidi. Katolu ni wavoki qo, vo tale e rua na wavoki, me na macala kina na lima, ko me na qai lako ki na fainala. Ait, vakarau, dua ga, dua ga e tara tiko na gone qori, de dou cavuta na yavana. Dou toso mai muri na kena vo. Now set, go! You are watching a master at work. Jiataki tale o ta ni vakapikini, jiataki tale. Vo e 2 na miniti. Ai. Ai. Vasausau, vasausau, vasausau. Oi, sa tiko qo e dua. Sa moce tale nodratou baba o ratou ya, sa piki na dua. Right. Naka. Vasausau, vasausau. Vasausau vei ratou. Praise the Lord, e? Solia vei ratou na judge me ratou raica na ka dou cakava. Sa toboki keda tiko vakatotolo na gauna, sa na sega ni lako ki na rua tale na pool games. Sa ratou na tarai ga mai o ratou na tolu, e ratou qaqa ena tolu na sotasota sa na pool games qo. Me ratou na valata ga o cei ena nona na icocovi ni veisau diaper ena sotasota ni Global Conference Men's Program 2023. Vakasausau, vakasausau keda na turaga. Aleluya. Ua ni dau qaisaka ni kaci mai ko na me veisautaki na diaper, nodratou diaper na gone. E ratou qo, ratou na cabeta mai na noda fainala ena yakavi nikua. Ena matai ni cowiri e qaqa kina o Northern, kena ikarua Central Island, Eastern Island, kena ikatolu Ke oqo ratou na lako cake ki na fainala. Kena imatai o North, kena ikarua Island, kena ikatolu Central. Praise the Lord. Mai, mai, dua na poidi qo vei ratou, ratou sa totolo mai. Vakasausau, vakasausau. O ratou na Eastern e dua na ka leqa vakalailai na, sa totolo, ia qai levu tu na daba e coba vua na lailai ya. Ya na itukutuku mai vei ratou na judge. E cala tu size ni diaper. Vakarau, vakarau, dua tale na 3 na miniti. Okay, qo e dua na vatulima sa na lako yani. Me ratou veisau kece o ratou na cakava na ka qo. Me kua ni o ratou, o ratou sa cakava oti, me dua tale na ka vou. Veisau. Veisau. Veisau na players, veisau na players, veisau na players. Veisau na players. Right, vakarau. Vakarau. Set. Go. Dua ga na liga, dua ga na liga me tara tiko na gone qori. Toso me daku, toso me daku. Hallelujah. 50 seconds. 1 minute, 2 minutes to go. Qo e 2 na miniti. Vakabulukau donu, me vakabulukau donu. Jia mai, jia mai. Tou sa sega ni yaco ki na fainala. Jia mai, jia mai, jia mai. 1 minute, 45 seconds. Me gunusucu, me gunusucu, me gunusucu. Vakasausau, vakasausau. Hallelujah. Ai, laivi iratou mada na judge me ratou cakava na job. Sa na qai macala kina o cei sa taura na icocovi ni veisau diaper ena yabaki qo. Hallelujah. Vakarau tale mai na nodatou karua ni sotasota. Ready tale mai, ready tale mai, dua tale na timi, dua tale na timi mai na lima kece na division. Ena qito ka tarava kedatou sa na lade yani ki na vakalili sulu. Sa oti na caka diaper, sa da na vakarau rogoca ga qo na nodratou macala o ratou na judge. O cei sa qaqa ena veisautaki diaper ena yakavi nikua. Vakarau mai na veitimi. Position rau tiko. Na wa sa dua tu qori, e? Io. Praise the Lord. Ena oti kece na sotasota sa na qai kidavaki o cei sa qaqa na matai. Eda na lade yani qo ki na ikarua ni sotasota. Na noda qito sa i koya na vakalili sulu. Kedatou na yadua tiko na vokete. Na vokete qori era tiko kina na isulu suasua. Era duidui kece tiko na isulu era tawa tiko ena loma ni vokete. Eratou na raica tiko yani o ratou na mai dodonu me na caka kina, me na caka, me savasava, ia me totolo, me matau tale ga na kena tuvani na isulu ena wa. Na vakaliliga qori. Kena vo, ke rawa ni da sa toso yani ki na noda tent, laivi iratou na vakaitavi, me ratou na duri mai loma, ra ni qai jia tiko ga mai ena vanua ko na duri tiko mai kina ena loma ni tent, e? Praise the Lord. Kerea ko ratou na vakaitavi tiko ena qito ni veisau diaper, ke rawa ni veisau tale. So na turaga mai na maliwa ni 20 ki na 30, so mai na 30 ki na 35, mai na 35 ki na 40 na yabaki, e yaco sara vei ira na qase. Kena ibalebale, e dua na timi ni le lima e veicurumaki vinaka tiko. Sega ni ra qito tiko ga e so, so e sega, eda na qito taucoko tiko. Itai, o cei sa Southwest. Kerekere, lima, lima ga, lima ga. Sa na rua ga na noda cowiri ni vakalili sulu. Koya ga ena qaqa. Kena ibalebale na tarai ga mai na le rua. Kena matai kei na runner up i ke, kena matai kei na runner up ena ikarua ni cowiri, eratou na lako cake na le va ya, me ratou lai valataka na fainala. Tiko mai, vakasausau tiko mai. Haleluya. Southwest, eratou duri sara tiko mai ki tai. Northwest qo, loaloa tiko, dromodromo, o ratou na Eastern and Island, Central, eratou tiko i loma, vulavula sara tiko mai tai, o ratou mai na Vualiku. Dou qase na kuta. Tou scorecard se tiko qori vei kemuni. Vakasausau mada West kei Eastern and Island, bonus point. Praise the Lord. Hallelujah. O ratou na tara tiko qori na duru, ratou tiko nanuma qori na nomudou yalayala, kakua sivita na yalayala ya. Na lima na mataqali isulu qori me lili ga ena loma ni maliwa ni wa qori me kakua ni sivita. Okay. Let's get ready. Vakarau, vakarau. Biuta i ra, biuta i ra na isulu. Kua ni tara, me yacova sara na gauna sa na tukuni yani kina mo tara na isulu. Tolu, tolu. Ko e vica na ka e dodonu me na laurai, eratou na raica tiko na judge. Ena yarua na poidi mai na ka kece qo, na gauna ena soli, na 2 na miniti, na 3 na miniti, kena totolo, kei na kena tuvani vakamatau, kei na kena maqosa na ka e caka, eratou na raica tiko na judge. E tolu ga na ka ena laurai ena kena, ena qito ni vakalili sulu ena yakavi nikua. Rau. Set. Go! Hallelujah. Me raica mai o Na ni lili donu tu na nona vinivo. 1 minute, 2 minutes to go. Vinaka na cheer, vinaka na cheer. Central kei Northern. Vakasausau vei rau, vakasausau vei rau. Na tiko i tai. Northern and Central. Vakasausau, vakasausau. Hallelujah. Praise the Lord. Rawa ni datou sa suka qori, ratou na qai luvata na, ratou na vakalesilesi na isulu. Ready tale mai, dua tale na lima. Laivi iratou na judge me ratou raica mada na ka e dodonu me ratou raica. 1 na miniti eratou na judge taki keda kina. Bera ni lako mai na ikarua ni pool. Kerekere vei kemudou na marama, rawa ni dou sa sema rawa i cake qo, me baleta na iotioti ni nodatou qito ena yakavi nikua. Vakarau na ikarua ni cowiri ena tauri ga mai e le rua mai na sota sa oti kei na sotasota qo, me lako cake na timi ki na fainala. Varau. Nodratou vokete ratou i South West e waraki tiko. South West kei Eastern. Vasausau, vasausau tiko, vasausau tiko. Rawa ni dua tale na vokete me ready tale tu mai kina, baleta oti sa na caka tale na fainala. Dua na waraka ga vakalailai na vokete a sua tiko. Vei keda ga na timi, sega ga ni datou digitaka rawa na nodatou le lima, le vitu. Eratou na qito ena iotioti ni sotasota, otioti ni qito. Na vakarautaki na nama, na tekivu mai na kena sua na niu, me laki kari. Sava vakavinaka na nama, me lai yacova sara ni vakarautaki, me lai yacova sara ni tovolei. Sa vaka tale tiko ga na tolu me da break kina ena yakavi nikua. E dua ga na bese ni lailai tiko ga qo. Nama keda na yadua beka ga, sega ni rauti keda. Vo tiko e rua na vokete me tawa mai ki na wai. Right, vakarau, set, go! Qarauna na yavana, qarauna na isulu vataga. Me kakua ni duka. Sa cici mai na basi, sa voleka ni qele. 1 minute, 2 minutes. Totoka eso na ililili ni sote. Rairai vinaka. Totoka vakaoti. So e dodonu, so e vakababa. Io, io. One more minute to go. Vakasausau, vakasausau. Ei, rawa ni da taura nodatou idabedabe. Lai vei tou mada na judge me ratou raica. Aleluya. Rairai vinaka eso na ililili ni sulu ra tu qo. Kalougata ga ni mate tiko na cagi. Ke bula na cagi, sega ni macala na isulu qo. Awa, awa, ena rawa na fainala ni vakalili sulu. Tou na qai lade mai na iotioti ni nodatou qito. E otioti ni qito e sega ni vakapulu, e dua ga vakadua na cowiri. Koya ga na qaqa, na nona na qaqa. Emeni. Koya ga na liu, ena qaqa na yakavi nikua. Dua na miniti na break vakalailai, vakarau me datou na ciqoma na cava ratou sa raica na nodatou judge. E le va ratou sa na lako cake, rau na winners kei na runner up mai na rules. Ena va ratou caba ki fainala ena yakavi nikua. Matai ni cowiri, rau qualify mai kina na timi ni North West kei na timi ni Northern. Na ikarua ni cowiri, qualify tale kina na timi kei na timi ni Island and Eastern. Kena ibalebale e rua na timi ni Northern e rau ena fainala ni kena vakalili sulu ena yakavi nikua. Alright, position sara mai. Team Northern, two teams from the north. Me ratou fainala. Dua na Northern ena tiko e tai, dua tale na Northern ena tiko mai tai. O na fainala. Mai, dua tale na Northern me toso sara i tai. North West, Northern, Northern kei Island and Eastern. Mai vei keda na kena sega ni vakaitavi tiko. Da marautaka tiko na noda mai marautaka tiko na turaga ena kena caka tiko na noda sotasota, so na noda activity ena yakavi ni siga nikua. Go, set, go! Everybody, get your feet happy. Let's go. Come on. Where my Islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the, where my Islanders? I need y'all to run down. Come on, let me see ya. Hallelujah. Come on, Jehovah, say it. Jehovah, you. Say it. Mai, mai, mai. Tia mai, tia mai, tia taki koya mai. Say it, y'all. Jehovah. Jehovah, you. I trust. Say it. Tell me how to do it, y'all. I believe. Say it, say it. I believe, I believe. I trust. I trust. Come on. In you. Oh, Lord. 2 more minutes. minutes to go. Io. Lili oti na ratou isulu mai na Vualiku mai Tai sara. So na tarausa se sa duka na belena. Haleluya. Vakasausau, vakasausau, vakasausau. Haleluya. Laivi judge, laivi iratou na judge. O, sa so na turaga sa maqosa dina. Marau mada ga vuki tu vakavucesa na nona vinivo. Vakarau mai e lewe walu. Sega ni vitu, e lewe walu, baleta ni kaukauwa tiko na qele. Me na rawa ni support-taki na isua ni niu. Me na veivuketaki na kena sua na niu. Ri sara. Eratou le lima, eratou na duri yani ena teveli. Rogo sara vakavinaka. Eratou le lima, eratou na duri ena teveli. Me ratou na vakarautaka. Tolu eratou na sua niu mai. Le rua, erau na karia, vakarautaka mai na niu, kari oti, qai pasi mai vei iratou na tiko e cake. Eratou na mai vakarautaka na lolo, sa vakavinaka na nama. So na kena tavioka sa redi tu qori. Tiko qo na tomata, na kena oli, na kena rokete. Masima tale ga. O, yummy. Rawa ni toso mai na le lima, dou sa mai duri cake. Io. Lima me position cake mai cake qo na teveli kece. Na gauna ga e on kina na, sa soli tale ga na gauna eratou na vavarau tiko cake qo me ratou sa tekivu nodratou cakacaka, musumusu, ka kece dodonu me na caka. Da na veiwaki vakalailai. Kua ni dua se tara na isua ni niu, kua ni dua se tara na niu. Waraka me sa na tukuni yani na set kei na go. Dou na toso na le tolu, tekivu mai na noda veiqaravi. Na noda competition mai na sua niu, toso ki na kari niu. Eratou na vata tale ga ya, eratou sa cakacaka tiko kina eratou na noda chef, eratou i cake qo. Le lima me duri tiko i cake. Nanuma. Le lima. Lima me tiko i cake, lima. Dou veilomanitaka na cakacaka qori. Nomudou kala, koya qori ena solia tiko na poidi vei kemudou. Na niu qori ena sega ni dua wale ga na tamata ena sua karuarua na niu. E rau na yadua na niu, e rau na dua vei iratou na sua niu mai ra qori. Ke dua mada ga na bonus point vei iratou mai na Island and Eastern, raica vinaka nodratou roka. Praise the Lord. 30 na miniti e soli tiko vei kedatou. Ia na gauna kena ikarua na nodatou presentation, na kena qarauni me savasava vakavinaka, raici vinaka na kena vakayacori na ka kece qo, na roka ni timi, na vaka au sa vakaraitaka tiko. O judge ena qai tukuna vei keitou na cava na ikanakana. Se na taste, koya qori koya na solia na macala ni ka kece qo. Praise the Lord. Na gauna sa na tukuni kina na go, vei kedatou tale ga na tiko i cake, tou sa rawa ni tekivu sara ga na nodatou musumusu, tou na sega ni waraki iratou tale na kena kari, na kena sua. Praise the Lord. Tou sa tekivu vata kece sara ga. When the go, go. Praise the Lord. Right, ready? Varau. Nanuma tiko me na vivisau tiko na liga. A rua na niu ya vata kei koya e karikari. Tolu ko ra qori, dua na niu e dua, dua na niu tale e dua, dua tale me karia na niu. Kena ibalebale dua na vakaitavi kece. Vakarau. Vakarau. Set. Go! Io, io. Io. Duatani na liga ni dau kari waiwai. Lave mai na beseni, lave mai, me kua ni duka na vanua qori. Io, haleluya. Qarauna na nomudou benu, dou maroroya na nomudou benu niu. Qarauna me kua ni sivia na rokete, me kua ni gaga sivia na nama qo. O! Loba rawa, loba rawa mai qori qai mai cake qo. Titi na weli, titi na weli. Kutu koto, Waireware Wamalima. Oqo. Wana, lasa. Haleluya. Veiwekani, sarasara tiko mai o vuravura. Live tu na Mai TV na ka e caka tiko qo. Haleluya. Ni sa kidavaki na yasana ni kava na noda vanua ni sarasara tiko mai. Dua na nodra turaga e qaravi tiko. Otioti to na vakarautaki na nama vakamiti. Moli Boro, haleluya. Vei keda na luve i Viti eda sarasara tiko mai na veiyasai vuravura. Na nama vakamiti e caka tiko oqo ena Dovu Park. Era competition kina o ira na turaga ni New Methodist ena veiyasai Viti ena yakavi ni siga edaidai. Sau tale, sau tale ra veiwekani. O vuravura e saravi keda tiko mai nikua. Se vo tiko e 5 na miniti me toko. 3 na kaloko sa na qai rawa ni testaki kina na nomudou kakana. Baleta keda lolo tiko meda qai break ena 3. Tuva vakavinaka, tuva vakavinaka. Io. Aleluya. Mahut sawa, mahut. Yani. A rau na me savasava vakavinaka na vanua dou cakacaka kina. Keda sa oti, keda sa rawa ni siro sobu sara me ratou cakacaka na noda judge. Sau tiko, sau tiko, siro sobu tiko. Haleluya. Keda na veiwekani eda sarasara tiko mai. Vakarautaki tu qo e lima na tepeli. Lima tale ga na kena boulu. Na nama vakamiti. Dua na kena kava ni tuna. Eratou se cakacaka tiko qo na judge. Eratou ra vakaraica na kena irairai, na kena tuvani vakavinaka. Ena 3 na kaloko, sa vo tiko ga qo e 3 na miniti me na tovolei kina na kakana. E tiko qo. Era vakarautaka na turaga mai na vualiku, na North West, me tekivu mai Lomaloma se i Sabeto, yaco sara yani ki Rokovuaka. South West me tekivu e Namaka, yaco yani ki Namatakula. Na Central Eastern mai na koro ko Naboutini, yaco yani ki Central, me yaco yani ki Suva. Iratou mai Nausori me kauta cake, vaka ki na Tailevu ni siga, kei iratou mai na yanuyanu. Haleluya. Na Eastern kei na Island, dua tiko na nodratou timi nikua. Matai ni teveli qo, qo na nodratou na South West Division. Qo na nodratou teveli na North West Division. Qo na nodratou teveli na Eastern Island. Wekani, sa 3 tale na kaloko, ratou sa rawa ni tovolea na, ratou na judge na vakarautaki tiko. Qo na North West. Nodratou mai na vualiku na teveli tiko sara qo i tai. Totoka na kena vakarautaki. Hallelujah. Vakasausau tiko mada ga vei iratou na judge. Rua na italatala qase marama rau judge tiko na yakavi nikua. Talatala qase Buna Gavoka kei talatala qase Lisi Senibulu. Ena rau judge tiko na yakavi ni siga nikua. Kaya ko Ponitio Pailato, na ka au sa vola, au sa vola. Ena sega ni dua na ka ko na lewa. Ka ga rau sa lewa sa koya sara ga ya. Koya na timi e qaqa vei iratou na le vitu qo. Sa free tale ga nodratou pasi ki na sara yaloyalo ena siga ni mataka. Ko ratou na le walu qo, koya na qaqa i ke, vaka tale ga kina vei ratou na vakalilisu tiko. Eratou na free kina na nodratou pasi ki na sara yaloyalo ena siga ni mataka. Se qai 500 ga na iwiliwili turaga e tiko qo, gadrevi tiko me 700. Na sara yaloyalo ni mataka e tiko na noda porokaramu ena cici tale tiko ni mataka. Sa kerei kina vei ira kece na turaga era sega tiko, se o ira era bera tiko mai. Da vakananumi rawa tiko na yakavi nikua, ke rawa ni da tiko taucoko ena siga ni mataka me baleta na noda ituvatuva. Ena dua tale na noda ituvatuva ena cici tiko ena Life Cinema kei na Village Four, na va kece na vale ni yaloyalo toka ena siga ni mataka. Vakasausautaka tiko mada ga na Turaga. Haleluya. Na turaga, marama, sarasara tiko mai ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, e live sara tiko na Mai TV, na porokaramu e qaravi tiko na yakavi nikua. Vei keda ga da sarasara tiko mai, qo e dua na nodra activities na turaga, na men's program ena Global Conference 2023. Mai qaravi tiko kina e vica na nodra activities. Veisau diaper na imatai ni nodra activities, vakalili sulu ena wa. Haleluya. Mai vakacavari tiko ena yakavi nikua na kena vakarautaki e dua na miti, miti vakalolora, rairai vinaka, ra mai vakarautaka tiko na turaga ena yakavi nikua ena lima na iwasewase lelevu ena noda Viti, e lima kina na teveli ena yakavi nikua. Na vakarau oqo me na macala mai vei iratou na judge na macala ni poidi ena yakavi nikua, sa na macala tale ga kina na imatai ni cocovi, ena imatai ni qito, na ikarua ni qito, kei na ikatolu. Vuravura, sa veikidavaki tale tiko yani. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Vinaka vakalevu na vakarorogo vakatudaliga. Vei keda tale ga eda sarasara tiko mai na noda vei living room, se ko iko sarava tiko mai na nomu talevoni. Keimami veikidavaki tiko yani qo. E ka na lotu ena qaravi tiko ena 5 na kaloko. Vei keda na tiko na yasayasa vakalautoka, vei da na noko Tomei, Nadi, a na yadra mai Ra, yasana ko Ba, eda sa kidavaki, sa da sureti tale tiko. Yakavi nikua, mu la me vavilewe, vavileveni, la me vavuniwere, da la mai soli takinia na Kalou ina lia na macawa ina Dovu Park. Ki veisureti leqa koto vei da na momo, na vibulou, vei da na momo ni vanua, na saravou, na vulau. Da la vakalewelevu me da la mai lia vata, me da marautakinia na Kalou. Sa dodonu me tau na luvu ena vica na siga sa oti. E varuburubu valia tu na lomalagi me waraki ni me oti na soqo ina Dovu, ena qai tau ko na luvu. Praise the Lord. Meni sa macala na nodratou vakatulewa na noda judge ena yakavi nikua. Me vaka eda se tiko kece qo, rawa ni tauri rawa tale na keda iwiliwili baleta na noda organise-taki keda na siga ni mataka. Me da kila na iwiliwili koya tukuni yani ki liu ya, ya sa sau oti tu. Eda na sega ni rawa ni vakawalena na kena soli vo, kerei me da tauri tale na noda naba, ena macala ni nodra naba ko ira era sega ni yaco rawa tiko mai, me matata kece na iwiliwili ena yakavi nikua, me baleta na noda itosotoso ena siga ni mataka. Haleluya. Qo ga na ituvatuva ni poidi. Na sotasota se na porokaramu nikua E nodratou porokaramu tiko na turaga, e yacana tiko na Brave and Bold Warriors Program. Ko e caka tiko nikua ena qai vakacavari tiko ni mataka. Brave and Bold Warriors. Vakasausautaki ira mada ena yakavi nikua, ra mai marau tiko ena kena qaravi tiko e vica na qito ena yakavi ni siga edai. Matai ni sotasota sa i koya na kena vakaisulutaki tiko na gone me vaka na veisau topa. Praise the Lord, era qarava tiko na turaga na yakavi nikua. Na poidi ga meu na solia vei keda na yakavi ni siga edai. Eastern Island eratou rawata e 10 na poidi. O Northern e 7 na poidi. O Central e 3 na poidi. Vakasausau vei iratou na Eastern Island. Eratou taura na icocovi ni veisau diaper. Vakalili sulu. Le va na timi eratou yacova na fainala. E rua mai na Vualiku. Praise the Lord. Ia oqo na macala ni nodratou poidi. Vaka kau sa kaya oti na itukutuku nei Pailato, e? Emeni. Island Eastern kei North, North 1. Rau rawata e 6 na poidi, sa nodrau kina na icocovi. Praise the Lord. Rau tai na rua, me rau nodrau na icocovi ni vakalili sulu ena yakavi nikua. Emeni. North West, 4.5 na poidi, vakasausau vei iratou na North West. 5 na poidi vei iratou na Northern 2. Rau mai a 6 na poidi, Island Eastern kei na timi ni Northern 1. Rau taura kina na icocovi ni vakalili sulu. Praise the Lord. Hallelujah. Ena kena vakarautaki na kakana na yakavi nikua, na nama vakamiti. Hallelujah. Central e rawata e 6 na poidi, vakasausau. North West, 7 veimama na poidi. O South West vata kei na Island Eastern, rau mai a 8 na poidi, rau tai tale ena yakavi ni siga nikua. Mai taura na icocovi ni cakamiti o ratou mai na Vualiku ena 9 na poidi. Vakasausautaka na turaga ena yakavi ni siga edaidai. Praise the Lord. Mai vakacavari tale ga kina na noda activities ena imatai ni siga ena yakavi nikua. Au nuitaka ni da na marautaka. Da vakavinavinakataka kina na turaga. Duri sara vata kei au ena dua na noda sere. Kerei iratou na worship team. Laga mada ga e dua na sere. Sau, sau. Isa noqu siga ni marau. Sa vaka me yali tale au. Viva me lesu mai vei au. Noqu leqa sa baleti au. Ena oti ga qo sa na dua na masu me da veisugaki yani. Da na mai sota tale na yakavi. Toso mai, biuta mai na nomu idabedabe. Haleluya. Mai vakavinavinakataka na Turaga. Lesu mai, lesu mai, lesu mai. Io. Vakavinavinaka. Vakasausautaka tale mada na Turaga. Uri tale na gauna vinaka oqo mo ni vakavinavinakataki na Turaga. Keda kece na iliuliu ni matavuvale, na Bold and Brave Warriors, eda tiko ena yakavi nikua. Ena vuku ni kena mai cicivaki na imatai ni siga ni noda porokaramu. Balavu na gauna vatavata era lagotaki mai kina. Mai vakavotukanataki na imatai ni siga nikua. Cavuti na vakavinavinaka vei keda na yakavi nidai. Vinaka vakalevu. Lululu mada ga vei koya duri tu e yasamu, vei koya vinaka vakalevu. Haleluya. Vei keda toka na Vualiku, takosovi mai na wasawasa, da yaco mai, da mai tiko na muita. Da vakavinavinakataka na Turaga. Vei kemudou na lako mai Suva, na Eastern, vodo wasa mai, da lako balavu mai. Mai tiko eke, da mai vakavinavinakataka na Turaga. Sa mai qaravi rawa e dua na siga. Vuki tale vei koya e yasamu, kaya vei koya sa qai vo tale na siga ni mataka. Veivakananumi tale noda registration, na cici tale tiko na yakavi qo. Baleta ga na keda iwiliwili me matata. Kena ikarua, mataka lailai ni mataka, vei kemudou kece mai na yasana tale ga na Ba kei na Ra region, keda sa kerei meda na tiko tale eke na mataka ni lailai ni mataka. Veivakananumi tale tiko vei keda na vuku ni masumasu mai na va na veimama ni va, me lai yacova na 6 na kaloko ni cava kina na noda daily cup se na mataka lailai ni mataka. Na qaravi tale tiko eke, sa kerei kina na noda tiko vakalewelevu ena yakavi ni siga nikua, vaka tale ga kina na siga ni mataka. Veivakananumi tale vakadua, otioti ni noda siga ni noda activities na Bold and Brave Warriors ena siga ni mataka. Vuki vei koya tiko e yasamu, roa leqa. Hallelujah. High five mada ga vei koya tiko qori e yasamu. Sa ka talei na nomuni loloma. Laga ga vei keda na sere qo. E bera ni na qai ena yakavi ni siga edai. Vinaka vakalevu ta, vinaka vakalevu na veiqaravi. Lailai beka na gauna ni vakavinavinakataki kina. Na vuku na veiliutaki. Ni sa vakavinavinakataki. Vinaka vakalevu na yalodina. Mai na Vualiku taucoko. Keda na lako mai na yanuyanu. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Vinaka vakalevu na lomana. Cakacaka ni Turaga. Vaka mai. na veibogi. Io, daru moce. Daru moce vaka na mate. Na ligana e dodo tu. Ka cila ni bula. O, na nona yalodina. 21 na yabaki yalodina. Io, Turaga. Jesus. Sa talei, talei. Sa tatalei vei au na nomuni lewa. Nomuni loloma, Turaga. Nomuni loloma e uasivi na veika kece ga. Nomuni loloma e vuaqale. Lave mada ga na ligamu ka iyaloyalo vei koya. Sa tatalei na nona loloma. Nomuni loloma. Sa tatalei vei au na nomuni lewa. Na nomuni loloma e uasivita na veika kece ga. Na nomuni loloma. Nomuni loloma. Haleluya. E vuaqale noqu Turaga Jisu. Sa tatalei vakaidina. Sa tatalei na nomuni loloma. Sa tatalei vei au na nomuni lewa. Talei vei au. Sa tatalei vei au na nomuni lewa. Talei, talei. Sa tatalei vei au na nomuni lewa. Vakacabocabotaka sara na Turaga, cavuta ga e dua nomu masu ni vakavinavinaka. Turaga, keimami vakadinadinataka na nomuni yalodina. Keimami domodua kina na yakavi nikua. Me keimami cavuta na neimami vakavinavinaka vei kemuni. Kaya na daunisame ni sa vinaka na nomuni loloma ka ca na bula. Vola ko Paula vua na nona cauravou ko Timoci, ni Kalou oqo kedaru sega ni dina, o koya e dina tu ga. Koya e dina mai na itekivu ena loma ni vale mai Malawai. Sa roboti vuravura edaidai. Keimami sa vakavinavinaka, keimami vakamolimoli, keimami vakamuduo na nomuni, kei na nomuni yalodina ena itekivu ni soqosoqo lotu me yacova mai na yakavi ni siga nikua. Sega tale ni dua na vosa keimami rawa ni cavuta. Keimami na vakavinavinaka ga baleta na itavi ni ka bula kece me vakavinavinaka ga vei kemuni. Turaga, vinaka vakalevu na matai ni siga ni nodra qaravi itavi na turaga.